Nyob zoo txog rau ib tsoom me kwv tij phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav tuaj tham los yog qhia ib qho xov xwm tshiab tshiab tso pub rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau saum YouTube los yog rau saum huab saum cua no tau paub, tau kawm thiab tau ua ib txoj kev xav rau yus, vim yus txoj kev siab luv xwb. Yog li ntawd, nyob rau nag hmo vas thib 27 lub 9 hlis ntuj xyoo 2020 no, tub pob tsuas Xeev Lauj nrog rau nws tus poj niam nkawd, nkawd kuj tau mus ua teb nyob rau pem nraum lub zos Paj Khoom Laus los yog qub zog Paj Khoom Laus nraud. Ces nkawd mus ua teb nyob rau sab nraud na, nkawd mus thaum 8 moos tawm los 9 moos ntawd. Ces nkawd mus ua teb ib nyuag chim thaj tsam li 11 moos tawm ntawd xwb. Ces ob me niam txiv mus sib ua teb sib tham lus tsis tshua sib haum xeeb pes tsawg xwb. Ces tus txiv uas yog pob tsuas Xeev Lauj no, nws tau chim heev li. Ces nws thiaj li muab ib rab phom uas yog nws rab phom nkawd mus ua teb ntawd nws nqa ntawd na, nws thiaj muab nws rab phom, muab nws tua kiag thas this thaum uas nws nkawd sib sib ceg ntawd, tib phom rau nws sab hauv siab ces ua rau nws tuag kiag rau ntawm thaj chaw ntawd. Ces thaum nws poj niam pom tau hais tias nws tau tag lub neej txoj sia lawm, ces tus poj niam ntshai heev li. Tus poj niam thiaj khiav puag nraum daim teb qub zog Paj Khoom Laus nraud los rau puag nram kev tsheb puag nraum lawv lub zos tshiab nraum no. Ces los hais rau niam thiab txiv thiab cov kwv tij hais tias, Ub, wb mus ua teb, pob tsuas muab pob tsuas tua tuag rau nraum teb nraud lawm. Wb mus ua teb sib ceg me ntsis muaj lus tsis tshua sib haum siab xwb, ces nws cia li muab nws tus kheej tua tuag lawm. Hais rau nej paub, tam sim no nws nyob rau nraum teb nraud. Hais li ntawd rau cov kwv cov tij sawv daws na. Ces cov kwv cov tij thiab nrog rau niam thiab txiv lawv thiaj li mus xyuas na has, Ub, muaj tseeb tiag. Thaum lawv mus txog ces tus tub ntawd twb tuag lawm na. Ces yog li ntawd kuv yuav piav qhov tias tus tub no nws niam qhuav yuav poj niam thiab xwb os. Tus tub pob tsuas no niam qhuav yuav poj niam thaum lub ob hlis los peb hlis ntuj sawv daws pib lub luaj teb no xwb. Ces tus ntxhais no yuav los tau, ces thiab leej niam leej txiv tus tub no na, ua neej ib nyuag tuaj qab tsag me ntsis nyob rau ntawm cov nqi tshoob nqi kos ntawd, ces tseem yog niam thiab txiv mus qiv tej kwv tij sawv daws li nyiaj los nta tshoob nta kos rau tus tub no xwb. Tiam sis tus tub no ho tsis hlub niam thiab txiv, nws ho muab nws tus kheej tua tuag pov tseg yam yooj yooj yim li no. Cov nqi tshoob nqi kos twb tsis tau them tag rau cov nyiaj uas lawv mus qiv ntawd, twb tsis tau them tag rau cov nyiaj ntawd. Ces yog li ntawd tus tub no kuj yog ib tug tub uas siab luv kawg nkaus li, tsis yuav niam tsis yuav txiv hais, tsis yuav leej twg hais li, nws yuav nws lub siab twm zeej ib leeg xwb nkaus. Yog luag txhob cav xwb, luag cav ces muab txoj kev npav tuag los ua ntej xwb. Yog li no, thaum tus niam pob tsuas los yog tus nyab no nkawd mus ua teb, ces muaj lus tsis tshua sib haum sib cav ob nyuag lo dog dig xwb, ces tus tub no thiaj li tsawv nkaus phom los muab nws tus kheej tua pov tseg. Ntawm rab phom ntawd uas yog tus tub pob tsuas rab, nws ua cov niag phom tua qe npij me me quav nqa tua ua si xwb, tua noog me me ua si xwb, tiam sis nws cia li tua nws ces cia li tuag lawm tiag tiag thiab. Qhov no yog ib qho kev kawm nyob rau ntawm peb cov kwv tij neej tsa Hmoob. Tej qho teeb meem me me xwb, yus cia li muab yus tus kheej tua tuag yam yooj yooj yim li no. Yus yuav tua kom yus tuag es tus nyob muaj txoj kev txhaum los yog tus nyob raug lub txim, tiam sis tsis yog li ntawd. Luag cov ua niam ua txiv ua neej ua tsav ua kwv ua tij luag yuav tsum tshawb cov qhob mus no kom los laj iab seb puas yog sib cav sib ceg tuag los yog nws yeej tuag nws. Tiam sis rov qab qab qees peb cov kwv tij neej tsa Hmoob tam sim no, ib txhia kuj yuav kwv tij hais, ib txhia tsis yuav kwv tij niam txiv hais li. Tus tub hluas no nws nyuam qhuav muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 17, 18 xyoo thiab xwb na, tseem yog me nyuam tub hluas xwb. Tias ntshe nws lub siab tseem puv puv tas zog los ua cas nws thiaj li muab nws tus kheej tua tuag yam tsis muaj nuj nqis li. Ces lawv kwv nws los txog tsev na, lawv kwv nws los txog tsev nag hmo rau thaum yuav tsaus ntuj ntawd. Ces hnub no lawv qhua txwm, tag kis lawv mam muab nws pov tseg los yog coj mus nyob muaj chaw. Kuj nrog nws niam thiab nws txiv Hmoob Xeem Lauj no hlub nws kawg nkaus thiab tu siab kawg nkaus. Thaum hnov dheev hais tias nws muab nws tus kheej tua tuag lawm ces niam thiab txiv yeej quaj tsis taus, hlub nws kawg nkaus, tiam sis cuag li tsis muaj hmoo thiab nws ho muab nws tus kheej tua tuag yam tsis muaj nuj nqis, tsis qhia rau niam tsis qhia rau txiv li. Nws tus poj niam uas nrog nws mus ntawd kuj tsis xav hais tias nws yuav muab nws tus kheej tua thiab, vim twb tsis muaj lus sib cav sib ceg dab tsi. Yog nws xav tuag nws xwb, tiam sis peb Hmoob no keev hais tias ntshe muaj nywj muaj vij muaj swm, ces tus vij tus swm no los txog ze ces yus mus phoom los yog yus mus ncaj ces tus vij tus swm no nws los laum los ua kom yus rov qab tua yus tus kheej los kuj muaj, kom yus mus ua tej yam tsis zoo los kuj muaj tus vij tus swm no na. Yog li ntawd kwv tij phooj ywg sawv daws, qhov no kuj yog ib qho kev tu siab kawg nkaus li. Yog li tus me tub Paj Tsuas xeem Lauj nyob rau sab zos Paj Khoom, Noom Heej, xeev Xias Khuam no, lub me ntees nyob rau tag kis uas yog vas thib 30 lub 9 hli no, mam muab nws zais los yog pov tseg mus. Yog hais tias nej leej twg ho hnov thiab nyob ze rau cheeb tsam zos Hav Los no tsis tau paub, mus saib mus xyuas nws los puav leej tau tib si, yeej tsis ua li cas na. Mus mloog seb yog vim li cas nws thiaj li tuag, mus mloog seb vim li cas nws thiaj li muab nws tus kheej tua yam tsis muaj nuj nqis zoo li no. Qhov no peb cov tub cov ntxhais hluas Hmoob uas tseem muaj txoj sia nyob tam sim no, nej yuav yuav txiv yuav yuav poj niam kav tsij mam nrhiav mam yuav mam xaiv mam tham. Txhob xav hais tias nws zoo nkauj lawm es yuav, txhob xav hais tias nws zoo nraug lawm es yuav. Thaum yuav sib tau lawm, nws siab luv yus siab ntev los yog yus siab luv nws siab ntev. Hais ib los xwb, tsawv nkaus phom tsawv nkaus riam muab yus tua kiag pov tseg, los yog nws tua nws kiag pov tseg, tuag lawm tsis muaj nuj nqis li, li tus tub Paj Tsuas xeem Lauj no. Yog li ntawd, tus tub Paj Tsuas xeem Lauj no kuv thiaj muab piav los xaus li no lawm xwb. Ntawm nws niam thiab nws txiv kuv yuav tsis hais nws niam thiab nws txiv lub npe, tiam sis kuv tsuas hais tus tub lub npe xwb. Kuj nrog hlub thiab hmov tshua nws kawg nkaus lawm, tiam sis kuv nyob deb kuv mus nrog lawv koom tsis tau nws lub ntees thiab poob pab tsis tau ib qho dab tsi rau nws. Vam hais tias lwm tiam nws rov qab los yug ua neeg dua tshiab, nws yuav los thawj thiab ua tus neeg zoo los nyob ua txwj los zaum ua laus nrog nws me kev txij nkawm nrog niam nrog txiv kom los nkoos li luag teb luag chaw thiab. Thov kom nej ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.